Hola mis queridos espectadores y mis suscriptores favoritos, mi nombre es Love y miren dónde estamos. Esta es una zona portuaria y es un lugar muy específico y muy único porque hace algún tiempo aquí hubo un naufragio. El pequeño bote salía de ahí, justo de ese lugar, y se dañó accidentalmente como si se hubiera raspado en pedazos. Luego simplemente se hundió completamente bajo el agua. Así que traje mi imán gigante para comprobar si esto es verdad o falso. Pero había una cosa interesante sobre ese barco. Vamos a ver este video. Noticias de última hora. Según fuentes oficiales, un barco que transportaba contenedores con productos de Apple se hundió en un cuerpo de agua local. Según los habitantes del lugar, nadie resultó herido. Nadie sabe qué pasó con los dispositivos de Apple, pero si alguien tuviera un imán potente o un dron submarino, definitivamente encontraría algo. Por supuesto, Noticias te desea un gran día y yo me voy a buscar un nuevo iPhone. Sí, ¿escuchaste eso? Hubo un naufragio y ese barco llevaba contenedores con tecnología de Apple. Esos son los iPhones. Y ahora todos estos iPhones Están bajo el agua. Así que voy a tomar mi imán y voy a intentar sacarlo del agua. ¿Está bien? Y primero que nada, tenemos que entender si esto es verdad o falso. Mira, mi cuerda está tensa, ¿verdad? Creo que tenemos algo. Tal vez sea todo el barco. ¿Quién sabe? Vamos a intentarlo. Creo que apagué algo. ¿Hay algo? Sí, chicos, todavía puedo sentir eso, pero no sé qué es. Oigan, miren, hay algo blanco bajo el agua. ¡Wow! ¿Qué es eso? Dios mío, chicos, esto es una parte de un barco. Como escuchamos antes, el nombre de ese barco era Victoria. Pero aquí tenemos Víctor con una K o algo así, ya veo. Tal vez era Victoria. ¿Sabes? Aquí estaba escrito Victoria, pero este barco se rompió accidentalmente y se hundió bajo el agua. Así que es nuestra primera pista. Pero eso no significa que hubiera un iPhone bajo el agua, así que tal vez todavía estén ahí. En realidad este es un lugar muy peligroso. Ahora hay muchos barcos bajo el agua porque hay muchos naufragios. Mira esos grandes barcos oxidados. Están completamente destruidos y también van a terminar bajo el agua algún día en algún lugar cercano. Así que espero que consigamos algunas cosas relacionadas con los iPhones. Y sabes, si hacemos esto, si encuentro iPhones bajo el agua, lo compartiré con mis suscriptores. Así que suscríbete y dime en los comentarios desde dónde estás viendo el video y si te gustaría recibir un iPhone. Te seleccionaré de los comentarios y tal vez te regale un iPhone que encuentre hoy. Mira, mi cuerda está tensa otra vez, ¿sí? Así que encontramos el lugar donde tal vez todo el barco está bajo el agua. Sí, vamos. Sí, tenemos algo, definitivamente. ¿Puedes verlo ahora? ¿Hay algo bajo el agua? No estoy seguro. No estoy seguro de eso, pero sí, mira, definitivamente hay algo que sale del agua. Oye, esto es solo la cadena. De hecho, hay muchas cadenas en el barco. Hay varias cadenas, 1 y 2, pero también encontramos algunos fragmentos de metal. También podrían pertenecer al barco. Pero ya sabes, esta parte está algo oxidada y vieja, igual que esta cadena. Todo este barco llamado Victoria parece ser viejo. Tal vez esa fue la razón del naufragio, por eso está bajo el agua. Pero aún así, eso no significa nada. No estamos buscando el barco en sí, estamos buscando la tecnología de los iPhones que llevaba. Tal vez todavía hay algunos y podemos atraparlos y traerlos de vuelta, ¿de acuerdo? ¿Por qué no? Sigamos adelante. Sí. De hecho, ¿ves esta ubicación aproximada donde estoy lanzando mi imán? Creo que definitivamente hay algo. Sí, tengo algo. Esta vez se siente diferente. No estoy rompiendo nada. Solo siento que algo sale del agua. Oye, mira, sí. Dios mío, hay una caja. ¿Qué demonios? Es una caja blanca. No, está completamente rota. Esta caja tiene el mismo color que solía tener la nave. ¿Qué está escrito aquí? Apple. Sí, esa es la caja que contenía la tecnología de Apple.
quizá iPhones, iPods, quizá Apple AirPods y cosas así. Pero ahora está rota, así que todas las cosas pudieron haberse caído de esa caja. Eso significa que quizá esto es cierto. Quizá este barco estaba transportando los iPhones dentro de estas cajas. Pero estas cajas, ya sabes, son más o menos seguras. Tengo una idea. Tenemos que revisar todo por nosotros mismos. Tenemos que ver este fondo. Y para esta misión vamos a usar un dron submarino. Y yo tengo uno. Vamos a usar este aparato con mi técnica especial, sí. Vamos a sacar la cosa del agua y ver qué está escondido ahí, así. Bien, vamos, así que encendamos los motores. ¡Wow! Estamos listos para irnos, vámonos. Tengo una cuerda muy larga, así que podemos ir muy profundo bajo el agua. Así que vamos hacia abajo. Vamos a lo profundo. Vamos, sí, ahora apenas se ve. La visibilidad es mala como siempre, desafortunadamente. Pero vamos a empezar nuestra exploración de todos modos. Tenemos que encontrar algo, al menos algo. Y mira, esto parece un pedazo de un naufragio. Y cerca hay un barco entero. Tal vez este sea en realidad el barco dañado Victoria que estamos buscando. No lo sé. Veamos qué está escondido cerca de este barco naufragado. Está completamente cubierto de óxido y polvo. ¿Qué hay dentro de esa arena? Parece una caja blanca. Caja de tecnología. Ya sé. Esta es una caja de iPhone. Sí, amigos, la encontramos. Cerca del barco. Así que ahora podemos saber la ubicación aproximada. ¿Dónde deberíamos lanzar el imán? Vamos a subir. Sí, aquí está mi dron. Y ahora tenemos que recordar esta ubicación y tenemos que lanzar el imán justo ahí para sacar los iPhones de debajo del agua. Así que continuemos con la pesca con imán, pero antes que nada vamos a traer de vuelta el dron, ¿de acuerdo? Vuelve a casa, está regresando, sí. Soy un profesional, de hecho. Y chicos, si todavía están viendo este video, ¿por qué no se suscriben? Suscríbanse ahora mismo, por favor. Este es el mejor apoyo que me pueden dar. Y sí, nuestro dron ahora está regresando a casa. El pato tiene miedo, así que ahora sabemos la ubicación aproximada de dónde estaba este naufragio de la Victoria y estaba transportando los iPhones. Y encontramos al menos un iPhone cerca. Así que lancemos el imán justo en ese punto, ¿de acuerdo? 2, 3, vamos. Sí, mi dron estaba en algún lugar cerca de ahí. Así que tenemos que encontrar el iPhone ahora. Al menos yo eso espero, ¿verdad? Vamos. Tenemos algo. Dios mío, mira cómo se está tensando mi cuerda. Hay algo grande saliendo. ¿Y si sacamos todo el barco? No estoy seguro de eso, pero se está moviendo. Creo que no soy tan fuerte como para sacar todo el barco, pero estoy moviendo algo pesado. Eso está muy pesado. Pero estoy tratando de encontrar lo que hay que sacar. ¿Qué es eso? Oye, mira, ahí está esa cosa. Hay muchas burbujas. ¿Qué? ¿Qué demonios? Dios mío. Eso es un ancla. Creo que esta ancla pertenece al barco Victoria. También está completamente cubierta de óxido y polvo. Es una ancla bastante mala. Y todo este barco no parece muy profesional. Al menos no se siente limpio, ¿verdad? Mira estas cadenas. Así que tal vez estas cadenas estaban encadenadas a esa ancla, pero desafortunadamente se rompió en pedazos. Y ahora estamos buscando los pedazos del barco, pero ¿cuál fue la razón de un daño tan fuerte? No estoy seguro, para ser honesto contigo. Pero de todos modos, sigamos con nuestra pesca con imán para obtener más pistas. Y todavía tenemos que intentar encontrar un iPhone. Y de hecho, chicos, escriban en los comentarios desde dónde están viendo este video y cómo está el clima en su país, porque ahora nuestro clima está agradable. Aquí tenemos más de 25 grados Celsius. Eso está bien. ¿Desde dónde están viendo este video? Realmente me interesa. Los comentarios más interesantes reciben likes de mi parte, así que escríbanlos. Toda esta situación es realmente extraña, así es como parece. Pero aún así sigo lanzando el imán en el punto donde estaba mi dron submarino. Pero no es lógico. Todo este barco se siente raro, viejo y oxidado. Y esta carcasa donde estaban los iPhones es horrible.
Pero los iPhones son productos muy caros. No creo que estos barcos oxidados y horribles tengan permitido transportar tecnología costosa. No lo sé. Pero ahora parece que mi imán está vacío o algo así porque la cuerda no está tensa para nada. Ahora mismo definitivamente se siente vacío. Pero no. Hay algo en mi imán. Algo blanco o algo marrón. Espera, ¿qué es eso? Parece algún tipo de documentos. ¿Por qué no vemos qué está escrito aquí? Vamos a aprenderlo. Vamos a estudiar estos documentos, ¿de acuerdo? Vamos a ponerlo a un lado. Espera, compañía Interglobal iPhone Import. Dios mío, estos son los documentos del barco que estábamos buscando. Sobre el nombre de nuestra compañía, el lema. Un iPhone en cada hogar si no hay hogar. ¡Wow! ¿Qué demonios? ¿Qué significa eso? Ofertas únicas, sin preguntas. iPhones solicitados, empaque con aceite a prueba de humedad. ¿Qué? Garantía de 1562 años. Eso no es posible. Y bono. Aspiradora china Hoover incluida como regalo. ¿Qué demonios? Certificado de calidad de la cartera. Mira, pruebas, falló. El iPhone no cumple con la calidad y además está tachado. El iPhone es original, pero falsificado. Espera, ¿eso significa que estos iPhones que estamos buscando no son originales o qué? Nuestro mejor equipo, Yura Sabov, Lalita, Anton. ¿Qué demonios? Todos estos tipos se ven raros. Este es su director general. Esta es su gerente de relaciones públicas. Y ese es el trabajador. Y mira, él tiene un iPhone. Y este iPhone se siente falso. Todos estos tipos son inquietantes, son muy extraños. Es su empresa, su compañía. Eso es raro, Dios mío, el Transport Victoria, ese es el transporte que estamos buscando. Mira, está completamente cubierto de óxido. Todas estas piezas las encontramos de ese barco. Estaban transportando iPhones falsos, Dios mío. No se lo muestres a los clientes. iPhone 14, iPhone X Turbo, iPhone. Esos no son los iPhones originales. El informe financiero también está aquí. Pero nada de esto es original. Esto es falso. Dios mío, tienen $10,000 de ingresos y $2 millones en multas. ¿Qué les pasa a estos tipos? ¿Qué están haciendo? Victoria no está permitida. Está prohibido ir al agua. Y hay un código QR. Vamos a escanearlo y ver qué pasa. Así que estamos escaneando ese código QR así. Se está abriendo. Soy Víctor Petrov. Compré un iPhone de esta compañía de la que hablábamos antes. Y ellos están mintiendo. Es falso, ¿sí? Como vimos antes, estaban transportando iPhones falsos. Por eso el empaque, la caja estaba tan horrible porque a ellos no les importaba. No son originales. Son mucho más baratos que los iPhones originales, pero aún así me gustaría encontrarlo y ver cuál es la diferencia entre el iPhone original y el falso. Sigamos buscando. Sigamos adelante para obtener más información. La historia que salió en las noticias es real, pero todavía no encontramos la caja que vimos al principio del video y ahora tenemos algo grande otra vez. Creo que tengo todo el barco con un imán. Creo que este barco en algún lugar ahí debajo del agua está tan dañado. Desafortunadamente por eso estoy sacando pedazos del barco cada vez. Y mira, ahí está. Sí, hay algo blanco y rojo al mismo tiempo. Sí, ese es otro pedazo del barco. Mira lo dañado que estaba. No sé cuál fue la razón de este daño tan grave. Creo que, ¿sabes qué es eso? Esta es la línea de flotación, el nivel del agua. Significa qué tan profundo va todo el barco. Y cuando el nivel sube hasta aquí, todo el barco puede hundirse bajo el agua. Sí, esa es otra pieza del barco Victoria. Y ahora vemos la razón. Ahora vemos por qué se está hundiendo bajo el agua. Porque aquí había un daño muy grande. Pero todavía no sé cuál es la razón de un daño tan grande. Sabemos por qué se está hundiendo bajo el agua. Y ahora estamos seguros de que había algún tipo de técnica. No los iPhones, me refiero a los iPhones falsos. Pero no sé la razón del naufragio. Y todavía no encontramos ningún iPhone porque les prometí a mis suscriptores enviarles algunos. Dímelo en los comentarios. ¿Todavía crees en toda esta historia o no? ¿Crees que es falsa? Y chicos, ¿creen que está bien llevar el iPhone falso o es una mala idea? Déjenme saber qué piensan. Los comentarios más interesantes recibirán un like de mi parte. Así que esta vez sí conseguimos
conseguimos algo grande otra vez. Siempre estoy lanzando ahí y sacando todo el barco. Y todo el tiempo solo estoy arrancando algunas piezas de ese barco, porque ese barco es terrible. Está completamente cubierto de óxido. Mira, todo esto son solo piezas de metal oxidadas. Pero bueno, puedo sentir algo en mi imán. Y sí, todavía tenemos algo. Mira, mira. Sí, sale del agua. Espera, ¿qué? ¿Qué demonios? ¿Puedes ver esto? ¿Qué demonios? Dios mío, ese es el timón del barco. No puedo creer lo que veo. Creo que ahora todo el barco Victoria está hecho pedazos. Sí, todo está completamente destruido porque conseguimos las piezas del ancla de todo este barco y ahora tenemos el timón. Eso es una locura. Sí, hemos recolectado todo el barco Victoria e incluso la caja donde tal vez estaban los iPhones o alguna otra tecnología de Apple, pero no encontramos ninguno de ellos. Así que sigamos adelante, sigamos lanzando, ya sabemos la dirección, sabemos el lugar, lancemos el imán. Sí, ese fue un buen lanzamiento. De hecho, no estoy lanzando muy lejos porque puedo volver a enganchar el barco. No quiero atrapar todo el barco. Ahora ya sabes que está bajo el agua, ¿verdad? Pero ahora mismo siento que mi imán está como vacío o atrapamos algo pequeño y grande o no tan grande. ¿Sí? Sí, mira, hay algo pequeño en mi imán. ¿Sí? ¡Wow! ¡Wow, chicos! Sé qué es eso. Es una grabadora de voz digital. Los marineros flojos usan esa cosa para grabar porque tienen que tener el libro de registro donde escribes todo lo que pasa en tu barco. Pero los flojos usan esa cosa. Vamos a intentar reproducirlo y entender qué le pasó al barco Victoria, ¿verdad? Así que estoy intentando ver si funciona. Vamos a reproducir la última grabación. Esta es la voz de un marinero, pero suena extraño. Sí, creo que esa es su voz. Él nos está hablando. De todos modos, sigamos escuchando. El último servicio fue hace 25 años. ¿Qué demonios? Está diciendo que el último servicio del barco fue hace 25 años. ¿Qué? Eso no es bueno. Definitivamente. El mantenimiento del barco tiene que hacerse con regularidad, al menos una vez al año. Y cuando nosotros... Están a punto de chocar. Algo malo le está pasando al barco. Y él está diciendo algo sobre el contenedor de iPhones. Algo sobre todo el contenedor con los iPhones. No. Bajo el agua. El contenedor con iPhones se está yendo bajo el agua. Y el barco se está hundiendo más. Todo el barco se está yendo bajo el agua. Y ese es el final de la grabación. Bien, pero ¿escuchaste eso? Él dijo algo sobre no solo la caja pequeña de los iPhones, sino todo el contenedor. Y creo que esos tipos que están manejando el barco lo saben. Y también están buscando el contenedor lleno de iPhones. Así que sigamos lanzando porque podemos encontrar todo el contenedor con muchas técnicas costosas. Ahora tengo una gran idea. Me gustaría ir bajo el agua usando mi traje de buceo. De hecho, tengo un video muy interesante. Puedes verlo con esta sugerencia, ¿verdad? Hay muchas cosas que encontré usando el traje de buceo. Por ejemplo, un avión, sí. Y puedo ir ahí directamente a ese cuerpo de agua y ver qué está escondido ahí. Tal vez pueda encontrar ese contenedor con los iPhones. De hecho, el contenedor normal se ve así. E imagina que este contenedor está completamente lleno de iPhones. Dios mío, veamos. Veamos qué conseguimos en ese momento. Porque ahora mismo puedo sentir algo y podemos verlo. Mira, ¿de acuerdo? Tal vez solo sea otro pedazo de metal oxidado. Tal vez sea una manija especial para controlar la potencia del motor. Ya sabes, dime qué piensas. O tal vez sea una manija especial para cubrir las puertas del contenedor del que hablábamos antes. De hecho, tal vez el contenedor especial podría tener una manija para cerrarlo. Así que tal vez esa sea nuestra primera pista que prueba que había todo un contenedor lleno de iPhones. Eso está genial. Sigamos caminando, sigamos adelante. Vamos a intentar atrapar este contenedor. Pero no creo que esté ahí,
Podría estar en la otra dirección, porque ahí solo encontramos un iPhone. Así que el contenedor lleno de iPhones debe estar en otro lugar, pero debe estar cerca. Todavía conseguimos algo grande. Quizá por fin encontramos el contenedor. ¡Vamos! ¡Vamos! No, apagué algo otra vez. Sí, pero hay algo en mi imán. Intentemos sacar eso. Hay algo rojo. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Wow! Esto es una hélice submarina para mover el barco. Está muy padre y genial, pero está completamente cubierta de óxido y polvo. Igual que todas las demás partes del barco. Así que tal vez esa sea la hélice del barco Victoria, pero esta es muy pequeña. Tal vez la Victoria tenía varias de ellas. Pero de todos modos, ahora tenemos toda la colección y estoy completamente seguro de que ahí hay restos del barco Victoria. Al usar estos documentos, ahora estamos seguros de que hay algunas cosas relacionadas con los supuestos iPhones falsos, pero aún así hay iPhones bajo el agua. Así que aquí estamos. Ahora tenemos que decidir si debo meterme bajo el agua con mi traje de buceo y sacar algunas cosas de ahí. Tal vez pueda encontrar el contenedor completo que tenía los iPhones. Avísenme si quieren ver eso. Así que no olviden darle like a este video, suscribirse y escribir sus comentarios, pero ahora hagan clic en ese video. Es un video muy interesante, así que solo hagan clic y véanlo. Tal vez eso ya sea una continuación o tal vez sea otra pesca magnética genial, así que hagan clic en ese video ahora mismo y véanlo. Véanlo, por favor. Vamos, vamos, chicos. Sé que pueden hacerlo y por favor hagan clic y vean este video. Pero bueno, mi nombre es Love. Nos vemos pronto. Adiós.